จิตนี่ไม่ตายตลอดไป ไม่ตายจิตไม่ตาย The citta it doesn't die เดี๋ยวเวียนว่ายตายเกิดกับจิตมันอันเดียวจิตอย่างเดียวที่เที่ยวเวียนว่ายตาย Basically the citta is that which is travels in through the cycle of samsara from lifetime to lifetime ส่วนร่างกายเปลี่ยนไปเรื่อยรูปภพอรูปภพเปลี่ยนไปเรื่อยภพภูมิก็เปลี่ยนไปเรื่อย But the body is that which changes from one form to another according to the realm that of birth ส่วนจิตก็เป็นจิตตลอดไปแต่เปลี่ยนแค่อารมณ์เจตสิกรูปนาม And the citta remains citta, changing by mental state and the sense perceptions according to the life form they take. ส่วนที่รู้ว่าเกิดแล้วเมื่อเท่าไรเมื่อไรเป็นอะไรนั้นอยู่ที่สัญญาผู้บันทึกความจำไว้ อะไรนะคะ ที่รู้ว่าชาติไหนเกิดเป็นอะไรมาสัญญาเป็นผู้บันทึกความจำเอาไว้ The reason how we find out which lifetime what birth did we take in which lifetime all of those memory from one lifetime to another lifetime is recorded in the sanya, the mental memories aggregates of the body of the body and mind สังขารสามสังขารพาวิญญาณไปเกิดในภพภูมิต่างๆมีปุญญาเนชาปุญญา So three types of sankhara wholesome sankhara unwholesome sankhara and the anenchani sankhara the sankhara that is delight in stillness is that which takes us to travel from one lifetime to another and that which is like guide our destiny ปุญญาเป็นเทวดาอาปุญญาเป็นอบายภูมิอเนชาเป็นรูปพรหมอารูปพรหม Wholesome sankhara leads one toward existence in the higher form in the deva realm, deva realm, whereas unwholesome sankhara leads citta to existence in the lower realm of existence like hell realm, hungry ghost realm, and the anenchani sankhara, the whole sankhara that is proliferate into the stillness leads one toward existence in Brahma realm. ส่วนพระอริยะแต่งเป็นโสดาขึ้นไปจนถึงเป็นพระอรหันต์นั้นฝึกจิตเปลี่ยนจิตอย่างเดียวฝึกจิตเปลี่ยนจิตให้ไปสู่ความสงบบริสุทธิ์ So and for all noble ones, partially enlightened beings, they focus on training the citta, changing, transforming, purifying the citta to be to have less and less attachment until they reach nibbana. พอนิพพานเหลือหนึ่งก็จบไม่ไปไหนไม่เวียนว่ายตายเกิดไม่มีภพชาติอีกต่อไป Once they arrive at nibbana, which is like the one quality that the deathless, then that's the end of the journey. There's no more birth, no more deaths. วิญญาณมีจำนวนมากไม่มีใครคำนวณได้ว่าเท่าไหร่ There is a large number of vijnana. There's a zillion, uncountable amount of vijnana or sentient beings out there. No one can calculate how many. แต่เมื่อดวงไหนนิพพานก็อันนั้นสิ้นสุด
whichever one can reach Nibbana, then that is the end of the Vijnana's journey. ไม่เคลื่อนไหวต่อไปไม่เปลี่ยนต่อไป No more, no more movement, no more changes. คงมีจำนวนมากมาแล้ว แต่ไม่มีผู้คำนวณได้ว่าเท่าไหร่ So there has been a lot, an incalculable amount of vijnana that is, either trapped in the cycles or pass through the cycles toward nibbana. แต่พุทธศาสนาในมุ่งให้ทำวิญญาณเองตัวเองไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับผู้อื่นมากนะตัวเองเท่านั้นที่ให้หยุดเวียนว่ายตายเกิด So the Buddhist teachings focus on self-purification toward wisdom and enlightenment. It's self-focused, not to focus on other people. ที่หยุดไปแล้วน้อยกว่าที่ยังไม่หยุด So the amount of vijnana that arrived at the nibbanic destination is a smaller ratio in compared to that which is still bound by the cycles of birth and death. ส่วนที่เป็นพระเจ้าเป็นพระอรหันต์นั้นเบื่อการเวียนว่ายตายเกิดแล้วก็ละไปเรื่อยๆจนหมด So those vijnana who became the Buddha or became fully enlightened arahats, they are tired of the cycles of birth and death until they aimed, committed, and finally found a way out. ส่วนร่างที่อาศัยนั้นทั้งมนุษย์เทวดาพรหมอาศัยร่างแต่ร่างนั้นเปลี่ยนไปเรื่อย So the body that they takes form in, we always changing. Sometimes Deva, sometimes Brahma, sometimes human. น่าเบื่อหน่ายว่าการเวียนว่ายตายเกิดไม่สิ้นสุดการตายเกิดไม่สิ้นสุดความเบื่อหน่ายนี้จะไม่เกิดมรรคผลนิพพานขึ้นในจิต So those beings were weary of the endless cycles of birth and death, and that's caused them to seek nibbana. หาทางไม่เกิดเรื่อยไปจนถึงที่สุดได้พบนิพพาน They look for ways to be free from birth and death until they reach nibbana. เมื่อพบแล้วก็หยุดไปดวงหนึ่งองค์ที่ถึงนิพพานหยุดไปดวง When one vijnana arrives at nibbana, then it's one less vijnana out of circulation. ทางคำนวณนั้นไม่ได้ว่าหมดเมื่อไหร่ It's hard to calculate when all the beings, sentient beings or vijnanas can be completely free. ผู้ที่ญาณพระเจ้าตามไม่ได้มิจฉาทิฏฐิ There are large number of people or vijnana that the Buddha, even Buddhas, fully enlightened Buddhas, cannot see if and when there will be an end of their cycles of birth and deaths. ส่วนสัมมาทิฏฐิถูกต้องนั้นพระเจ้าตามได้ว่าสิ้นสุดเมื่อไหร่ Those who have right views, the Buddha is able to
see into their future when they will be able to be completely free. รวมทั้งหมดแล้วเป็นทุกข์ทั้งหมดยิ่งเกิดทุกภพทุกภูมิมันทุกข์ทั้งหมด In overall, all this birth, in any kind of births, any realms of births, are amount to sufferings, dukkha. ผู้สร้างความเบื่อหน่ายด้วยความเปลี่ยนจนไม่เกิดนั้นทำกันยาวเหมือนกันนานเหมือนกัน The Buddha said he encourages his disciples to see the truth as they are, to develop this passion and seek liberation, but it still can be a long way for many people. แต่จุดหมายปลายทางทุกองค์นั้นให้ทำในตัวเองจึงสำเร็จผลไม่ได้ทำให้ผู้อื่น But the final destination, we all have to seek our own liberation. You can't do it for other people. ตนเป็นที่พึ่งของตนตนฝึกตนให้ถึงที่สุดได้คนอื่นทำให้ไม่ได้ There is a saying that one must rely on oneself. No one else can pull you out of this samsara. You will have to be liberated out of your own effort. ที่ทำให้เบื่อหน่ายถึงนิพพานนั้นเพราะเกิดในที่ตายทั้งหมด The reason, if you look carefully, there's plenty of reason to be weary of being born, weary of the cycle of birth and death, because wherever you might be born, in whatever realm of existence you might be, these are places to die. Your destiny is to die. พอถึงนิพพานแล้วไม่มีวันตายต่อไป It's only Nibbana that is an exception. If you are tired of birth and death, then there's only one way out. ความมากของวิญญาณที่นับไม่ได้กำหนดไม่ได้นั้นไม่รู้ว่าไปนิพพานแล้วเท่าไหร่ We don't know. There's an incalculable amount of vijnana. We don't know how many are out there. We don't know how many have arrived, who have got out from this vicious cycle of birth and death. พระเจ้าทุกองค์ว่าหันพบทางมรรคองค์แปดทางเดียวที่ไปนิพพานได้ The Buddha, all the Buddhas found the way to Nibbana, and the way that they found is the middle way, or the Eightfold Noble Path. เมื่อพบแล้ววิญญาณถึงที่สุดปฏิบัติถึงที่สุดในมรรคแล้วก็จบเวียนว่ายตายเกิด When they accomplish, or when their Eightfold Noble Path is fully developed, then that's bring an end to the cycles, to the samsara. ถ้าสังขารให้กำเนิดวิญญาณมาเรื่อยไม่รู้ว่าเพิ่มมาเท่าไหร่ Sankhara helped. The sankhara is that which bring the vijnana to be born and reborn and
in all this different realm of existence. One never know how many births one have had in the past. แต่ผู้ปฏิบัติธรรมในมรรคผลนั้นมีวันจบพยากรณ์ได้ว่ามีวันจบ But Dharma practitioner who practice according to the Eightfold Noble Path have a definite end in sight. ส่วนมิจฉาทิฏฐินั้นพยากรณ์ไม่ได้มากมายมากกว่าที่พยากรณ์ได้ It is possible for the Buddha to prophesize those who practice the Eightfold Noble Path how many more lifetimes they will have remaining. But it's impossible, even for the Buddha, to predict how many more lifetime those beings who had wrong view will have to come back in this world samsara. นิพิทายานอันเดียวเมื่อเกิดขึ้นที่วิญญาณใดแล้วก็มีขอบเขตว่าถึงนิพพานได้ The Nipitayana, the insight into the weariness, dispassion of the world, of this, is a very good a good transition, stepping stone that leads someone toward real letting go and nibbana. ปัญญาญาณเห็นว่าอุปทานขันธ์เป็นตัวยึดมั่นถือมั่นทุกอย่างที่เป็นตัวทุกข์อยู่ The wisdom eyes, wisdom seeing, help us able to examine into our own attachment to see what are we still attached to what is holding us back. ในมนุษย์และเทวดานั้นมีสามทุกข์ทุกข์กายทุกข์ใจทุกข์โดยอุปทานขันธ์ยึดว่าเราทุกข์ Among there's three kinds of suffering for human as well as deva. One is the bodily suffering. Second is mental suffering. Thirdly is the suffering out of attachment and clinging to this five khandhas, which is generally body and mind, or breaking down to body, feeling, mental perception, mental proliferation, and consciousness. So attachment and clinging to these five khandhas is suffering. เมื่อก้าวไปดับที่เหตุแล้วก็ไปพบมรรคผลนิพพานได้ Once you can let go of the causes and sufferings, then you'll be ready to experience the path, the fruits, and nibbana. ต่อไปมีใครสงสัยอยากถามบ้างอยากคุยบ้างก็คุยได้ So if anyone has any questions, feel free to ask. Luang Por, is it true that both the vijnana and the citta are undying? And if so, why is the citta not one of the khandhas? ไม่เขาว่าอะไร So can you ask again, please? I asked, is it true that both the vijnana and the citta are undying? And if so, why is the citta not one of the khandhas?
If so, why not citta part of the five khandhas? That's right. คือเขาถามว่าจริงไหมที่วิญญาณกับจิตเนี่ยมันไม่ตาย แล้วถ้าจิตมันไม่ตายทำไมจิตไม่เป็นส่วนหนึ่งของขันธ์ห้า มันเป็นอยู่ในขันธ์ห้าตลอดจิตอยู่ในขันธ์ห้าตลอดจนกว่าถึงนิพพานเหลือหนึ่งถ้าถึงนิพพานแล้ว เหลือหนึ่งจิตหลุดไปเพราะว่าจิตมันคือสัญญากับสังขารรวมกันกับวิญญาณเหลือหนึ่งเหลือแต่วิญญาณนิพพานหนึ่ง So the citta is a part of the five khandhas. The cittas are actually the name that, the three functions, vijnana, sanya, and sankhara. So you have that which is can remember, that which can proliferate, and that which can cognize. And it's going along with the five khandhas until nibbana. At nibbana, then the other four khandhas fall away, and there's only vijnana. เมื่อถึงนิพพานเรียกอมตะกำหนดอายุขัยไม่ได้ Once the consciousness arrives at nibbana, it's called deathless. There's no you can't tell the age of the vijnana. Seeing as we all have to die, do you have any advice for the last moments of life? คือเราทั้งหมดเนี่ยต้องตายวันใดก็วันหนึ่งค่ะหลวงพ่อมีคำแนะนำอะไรไหมคะที่ว่าเวลาจะทำยังไงก่อนตายเราต้องเตรียมตัวเตรียมใจอย่างไรด้านที่หลวงพ่อทำตัวเองอยู่หนึ่งวิญญาณไม่ตายแต่ร่างกายดับวิญญาณไม่ตายแต่ร่างกายดับไม่รู้ร่างกายดับเมื่อไหร่ One thing that I told myself all the time is that the consciousness doesn't die, but my body will. ใน31ภูมินี้เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ We people, we are cycling through existence in this 31 realm of existence, constantly changing realms. เมื่อถึงนิพพานก็หยุดไม่เปลี่ยนแปลงแล้ว Not until we arrive at nibbana, where we will no longer have to cycle through the 31 realm of existence. ความหวังของพระเจ้าพระอรหันต์อริยทั้งหลายมุ่งเอานิพพานหยุดเวียนว่ายตายเกิดทั้งหมด It's the hope of all the arahats and noble ones to end the cycles of birth and death. ตัวกลัวทุกข์ Because they are afraid of dukkha. คือถ้าเรายังต้องตายอยู่ค่ะหลวงพ่อเราควรมีวิธีการเตรียมตัวเตรียมใจก่อนตายยังไงบ้างไหมคะพิจารณากรรมฐานอนิจจังทุกขังอนัตตาเท่านั้นที่เป็นทางที่ดี So the only way to prepare for death is to contemplate in our own meditation anicca dukkha and anatta อนัตตาสุดท้ายไปถึงนิพพาน The non-self will finally lead toward nibbana. เพราะนิพพานก็อนัตตาเหมือนกัน Because nibbana is also anatta, has the quality of non-self. แต่ที่ดีที่สุดคือพ้นทุกข์
ไม่เวียนว่ายตายเกิดคือพ้นทุกข์มุ่งมาพ้นทุกข์ทั้งหมด But or you can focus on becoming free from suffering, becoming, really free from suffering. ถ้ามั่นในอริยสัจสี่ก็วันหนึ่งคงถึงนิพพานแต่มั่นอยู่อริยสัจสี่ If you firmly abide and recollect the Four Noble Truths, the truth of dukkha, recollecting dukkha, recollecting sources, causes of dukkha, recollecting freedom from dukkha, recollecting path toward the freedom from dukkha, you will one day arrive at nibbana. ทุกข์กับนิพพิทาสองตัวที่ทำให้เกิดอริยะและเกิดถึงนิพพานได้ทุกข์นิพพิทาความเบื่อหน่าย The dukkha, suffering, the stress, it's and this passion, the sense of this passions or world weariness, that is that which guide us toward nibbana. พระอริยะทั้งหลายก็หาทางพ้นทุกข์กันอย่างเดียวทำอย่างไรให้หมดทุกข์ทำอย่างไรให้ทุกข์ดับหมด All the noble ones, all the noble ones seeks is nibbana, or simply saying a way out of sufferings. เมื่อนิพพานก็คือสับของว่าไม่ทุกข์ต่อไปนิพพานไม่ทุกข์ต่อไป Nibbana is the ending of sufferings. เมื่อไม่มีภพภูมิเวียนว่ายแต่เกิดก็หมดทุกข์ When we no longer have to take birth in any realm of existence, when we no longer have to recycle in this 31 realm, there's no more dukkha. That would be the final end of sufferings. มนุษย์อาศัยชีวิตร่างกายสังขารเทวดาอาศัยบุญอาศัยความเป็นทิพย์ So our human life rely on life, like life form. This is life. The living things is here, and likewise, beings in Deva realms rely on punya, the wholesome karma. พรหมอาศัยฌาน Brahma rely on the power of their jhana, their meditative absorptions. ทั้งหมดไม่พ้นอนิจจังทุกขังอนัตตา All of these are subject to impermanence, dissatisfaction, and not self, nature. พอถึงนิพพานแล้วพ้นไปทั้งหมด When you get to nibbana, you can be completely free of all this. แต่รวมยอดว่าต้องทำเองทั้งหมดตนที่พึ่งของตนทำเองทั้งหมด
in summary, you have to do it yourself. Once is like, we are all our own island. You have to put in the work in order to get there. พระเจ้า No free ride. พระเจ้าพระอรหันต์แค่บอกทางให้เท่านั้น The Buddha and Arahats only can guide you, show you the way. แต่ผู้จะถึงต้องทำเองไปเอง So in order to get there, you need to walk the path yourself. เหมือนทางมีอยู่แล้วแต่ยังผู้เดินเท่านั้นจะเดินไปถึงที่สุดของทาง The path is there. The map is there. But you need to get on the path and keep walking. Otherwise, you will never get to the destination. พวกเราทั้งหมดตอนนี้ที่นี้กำลังหาทางเดินพ้นทุกข์อยู่ All of us here in this room are seekers of liberation. We want to be free. We all want to be free from sufferings. เหมือนพระไตรลักษณ์อยู่ไปนิดแล้วภพชาติลดลงเอง And as much, whenever you can see or recognize the nature, three characteristics of existence, it lessen that knowledge, that insight will lessen your future lifetimes. เมื่อไรเป็นพระโสดาแล้วกำหนดได้ว่าไม่เกิน7 ชาติ Whenever you cross over to become a Sotapanna or a stream enter, then you know that there is no more than 7 lifetimes, 7 lives left. แต่ที่ดีที่สุดคืออยู่ในเราทุกคนแล้วพร้อมที่จะปฏิบัติให้ถึงเท่านั้น ที่ดีที่สุดอะไรคะอยู่ ดีที่สุดอยู่ในเราทุกคนแล้วเราทุกคนสามารถหาได้ทุกคนให้ถึงที่พ้นทุกข์ในตัวเราในจิตเรา All the essential ingredients to get to Nibbana are already in all of us. Each and every one of us has all the essential ingredients. You just need to use it, to apply it, to move forward. มีเหตุกับผลว่าทุกสิ่งในธรรมขันธ์และธาตุทั้งหมดเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแต่อนัตตาและสำคัญยังเวียนว่ายแต่เกิดได้ ทุกอย่างเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ใช่แต่มันยังเวียนว่ายแต่เกิดได้ Everything within us and outside of us are aniccan, dukkhan, and anatta. They contain, they are presenting, they're showing us the truth, the three characteristics. ตัวเราจะพบอนิจจาได้อนัตตาได้ก็ให้เกิดเป็นให้เห็นเป็นมารช่วยได้ครึ่งนึงให้เห็นเป็นมาร In order to frequent yourself with the truth of non-self or anatta, you should see
notice the 5 aggregates as Mara. มีขันธมารกิเลสมารอภิสังขารมารเทวตมารมัจจุมาร5 อย่างขันธมารกิเลสมารสังขารมารเทวตมารมัจจุมาร So the Maras are in not only in our 5 khandhas, it's also in our kilesa. Our kilesa, greed, hatred, and delusion, these are all Mara. Abhisankhara Mara, the Mara is in big like proliferation, as well as 2 external Mara, the Mara that are in Deva form, that can also interfere with our progress, our practice, and the Mara of death. ตั้งแต่ต้นกำเนิดมามารอยู่ในขันธ์ทุกขันธ์ So from the time we were born, we didn't know, but Mara is infiltrating in all of our khandhas, in the body, in our mind. ย่อลงทางปฏิบัติว่าดาตพราหมณ์ที่บวชไว้แก่นั้นพิจารณาขันธ์ 5เป็นมารอย่างเดียวเป็นพระอรหันต์ไม่ต้องเรียนรู้มาก So you remember the story, the example of Radha Brahma, the old Brahmin who ordained and in his old age and were giving the teaching from the Buddha to recollect the 5 khandha as Mara. You see that you don't need a lot of Dhamma at all to become free. Just contemplating, seeing Mara infiltrating in your 5 khandhas can be enough to set you free. เห็นขันธมารเห็นหมดแล้วว่าเป็นมารทั้งหมดก็วิ่งเข้าไปหาพระนิจจังทุกขังอนัตตาพอไปถึงอนัตตาก็พ้นมาร So this body is infiltrated by Mara, but you can also find the ultimate truth, that which can set you free within the nature of this body too. When you notice the Mara, run away from the Mara, don't let it catch you, and go to find the refuge in the truth of anicca, dukkha, and anatta. That is also prevalent in this body and mind. ก็แต่ปฏิบัติให้ถึงสุญญตาพ้นมารทั้งหมด So you just need to practice until you find sunyata, and then you'll be free from the Mara. เมื่อกำหนดว่าไม่มีสิ่งใดเหลือก็มารก็หมดไปด้วย When nothing can grab hold of you, when in your world, when you're in your attachment is empty of everything, then there is nothing for Mara to grab hold to, so Mara will be gone as well.พูดมาแค่นี้ก่อนแค่ต่อไปคลายความสงสัยด้วยการถามด้วยการตอบ So we can pause our contemplation or our investigation for now, this morning for now. We
Now I want to open the floor for any questions. แพทย์ช่วยแปลหน่อย เมื่อเราใช้ตายานที่ดีครับต้องรวมจิตก่อนใช่ไหมครับ ด้วยรวมจิตด้วย แต่ถ้าเรารวมจิตก็มากเกินไปก็สมาธิแรงสมาธิจะใหญ่ขึ้นแต่ถ้าเรารวมจิตก็ไม่พอสมาธิไม่พอคือผมต้องการรู้ว่าขนาดสมาธิคือสมาธิพอเป็นยังไงครับ ต้องปัญญาทันกับสมาธิเท่ากันแล้วจะพอบางทีสมาธิมากปัญญาไม่มีบางทีปัญญาคิดเอามากสมาธิขาดก็ไม่ถึงที่สุดต้องคู่กันไปสมาธิปัญญาวิมุตติแปลหลุดพ้นสมาธิปัญญาวิมุตติถ้ารวมใส่ที่ขายหมดก็ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติศีลสมาธิปัญญาวิมุตติสี่อย่างมันรวมหมดแต่ถ้าปฏิบัติก็เอาปัญญาวิมุตติปัญญารอบรู้แจ้งหมดแล้วก็หลุดพ้นส่วนเตโตวิมุตตินั้นหลุดพ้นทางจิตคือเพียรทางจิตอย่างเดียวไม่หวังและสำเร็จได้เหมือนกันเจโตวิมุตติส่วนปัญญาวิมุตตินั้นก็หาอนิจจังทุกขังอนัตตาจนหลุดพ้นปัญญาวิมุตติYou say what you ask. Okay, so what I asked Paul is that in order to use the Dayan properly, first we have to concentrate the mind, we have to gather our mind and concentrate it. And he says yes. So then the next thing is that so how do I know when I'm concentrating my mind too much? How do I know when I'm using too much samadhi? And because if I use too much samadhi, it's not right. If I don't have enough samadhi, it's also not right. How do I know what the right amount of concentration is? And now I need help. Okay. Then Luang Por said, we have to use the panya, the wisdom, and the samadhi almost like equally. We have to use them both equally in order to practice, not just strong in. Because what Napi said, he more on the concentration, more on the samadhi. But Luang Por said have to apply the panya to have equally strength to go on. And then he mentioned Sila Samadhi Panya Vimut. And then, Panya Vimut. and then after that, when we want to go to the liberation, we have to combine all four together, which is Sila, Samadhi, Panya, and Vimut. Is all the preset, right? Samadhi, concentration, wisdom, and the wisdom, ultimate wisdom of non-attachment of anything. Then we คือเพราะว่าศีลช่วยทำความบริสุทธิ์เกิดขึ้นใช่ไหมครับ ไปสุดที่ศีลละเว้นศีลสำรวมศีลบริสุทธิ์ที่บำเพ็ญศีลให้ถึงนิพพานศีลละเว้นศีลสำรวมศีลบริสุทธิ์ไปสุดที่ศีลยังศีเลนะนิพพุติงยันติ
so หลวง ศี พ่อ ล said ถึงความดับทุกข์ Nabi asked about the sila ครับครับหลวงพ่อ said ศีลถึงความดับทุกข์สีเลนะนิพพุติงยันติ ศีลถึงความดับทุกข์ได้ people can be liberated also by sila and he said there are 3 steps like first of all we study we under the sila and then we refrain from doing bad according to the sila and another second one is the ศีลสำรวมศีลสำรวมนี่คือว่า สำรวมยตนะหมด ศีลสำรวม is mean that we recollect we be careful with all our six sense space we have to be mindful of that with the sila to watchful for them and finally all this sila all this thing that we practice have to be pure and then when all this sila all this precept all this what we refrain from all that what we watchful from our six sense space when it's become purity and then it can extinguish all the suffering เมื่อเราใช้ตายานถ้าสมาธิผมเห็นว่าถ้าสมาธิไม่พอก็ปรุงแต่งจะเกิดขึ้นแต่ว่าปรุงแต่งที่จากที่นี่ก็ไม่เหมือนปรุงแต่งจากปรุงแต่งธรรมดาก็ปรุงแต่งจากที่นี่เป็นน้อยกว่าเป็นแปลกแต่ว่าเป็นน้อยกว่าแต่ว่าถ้าสมาธิไม่พอก็ปรุงแต่งก็มีแต่ถ้าสมาธิถ้าแรงสมาธิก็ใหญ่ขึ้นก็มีแต่ความว่างก็สบายแต่เสียเวลาเหมือนกันผมยังไม่รู้สมาธิแรงสมาธิที่ดีครับเรียกอันเดียวสัมมาสมาธิสมาธิในมรรคที่เดินถึงที่สุดของทุกข์สัมมาสมาธิเท่านั้นที่ถึงนิพพานมรรคองค์ 8สัมมาสมาธิ you want to say what you said first so if I don't have enough concentration here I get proliferation prungdang but it's different it has a different quality than prungdang sort of in my if I'm not focused here prungdang seems it has a different flavor it's sort of noisier and cheesier whereas from here it's sort of more sort of subdued and also kind of a bit sort of weird it's strange but it's good and then if I have too much concentration then the emptiness comes and it's pleasurable and I can sort of lose myself in that and it's harder to it's harder to investigate so then the question was how do you fine tune that amount of samadhi just right and he said sama samadhi and then after that he said it's only have to use the sama samadhi to go to the nibbana โอเคครับหลวงพ่อผมคิดว่าเขายังอาจจะสับสนนิดนึงเท่าที่ผมฟังดูเนี่ยนะครับคือความหมายของเขาเหมือนกับว่าตอนที่เขาฝึกเนี่ยคือเขาเหมือนกับว่าพอถ้าเกิดลงมาทางที่จิตตะเนี่ยคือเขาจะเห็นการปรุงแต่งเยอะแต่เขาตัวเขาเองที่เขาฝึกเขาบอกว่าถ้าเขาตั้งอยู่ที่ตายานเนี่ยเขาเหมือนกับรู้สึกว่ามีการปรุงแต่งน้อยแต่จริงๆแล้วที่ตายานนี่จะไม่มีการปรุงแต่งใช่ไหมครับถ้าสมาธิที่ถูกจะไม่มีการปรุงแต่งใช่ไหมครับคือลดลงมานิดหนึ่งปรุงแต่งขึ้นไปนิดหนึ่งไม่ปรุงแต่งครับถ้าขึ้นไปว่างไม่ปรุงแต่งถ้าลงมาปรุงแต่งคือลงมานิดนึงนิดนึงตัวนั้นคือที่ตรงไหนครับนิดนึงไม่ได้ตรงตายานก็ยังมีการปรุงแต่งนิดหน่อยนี่แหละครับคือต่ำลงมามันเป็นนิสัยที่เคยเห็นประจำรู้ประจำแต่เรื่องตายานเป็นญาณที่บริสุทธิ์ Okay that makes sense okay I want to clarify with him what you said because he said when you said when you added
wisdom eye, when you come down, it's like more proliferation. But when you stay there, you have less proliferation. Yeah, So, you're less- so I said, well, I want to make sure that because he said when we stay at the wisdom eye, there is no proliferation. So I said, why you say that? He said, because maybe it's our habit that you have tendency to come down a little bit more from that area, from that place. So that become a less preparation. It's like maybe you between this area, less upper than the citta, but still not quite there yet. But if he said, if you're there, you will have no proliferation, or go to above of it, above of the proliferation in that. He said, I asked him what does it mean by low or higher. He said lower. Sometimes our yana, when we practice our yana, it's come low because it's very fast. It may become lower, but we didn't know that, แต่ว่าถ้าผมรวมถ้าเรารวมจิตที่ตายานที่นี้แล้วความวางเต็มที่เป็นวิธีผิดรูปเป็นวิธีผิดรูปแบบครับ มันคือเรียกว่าจักขุกรณียานะกรณี Yeah. จักขุคือดวงตาที่ต้องเห็นญาณญาณที่ต้องรู้สองอย่างนี้ทำให้ดวงตาเห็นธรรมทำให้ปัญญาโกณยะดวงตาเห็นธรรมจักขุกรณียานะกรณีจักขุคือตาญาณคือญาณแต่สองอย่างนี้เป็นกิจให้รู้ให้เห็นเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเรียกว่าเห็น รู้ว่าทุกสิ่งไม่เที่ยงเกิดดับเป็นธรรมดาเรียกว่ารู้รู้เห็นจักขุกรณียานะกรณีกิจที่รู้เห็นถ้ารู้เกิดดับถ้าเห็นนั้นจังทุกขังอนัตตาอธิบายตรงนี้ก่อน So Nabi asked Luang Por that if he has the mindfulness over here at the wisdom eyes, he said when he stay there and go to the emptiness, is that right? Luang Por said yes, it's right. Right? He said what is okay. And then Luang Por clarified on this area. He said Jakku Gorani, Yana Gorani. Jakku Gorani is like we know, we see the truth, the real truth, which is อนิจจังทุกขังอนัตตา It's almost like มันเหมือนกับเราเห็นด้วยตาแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เห็นด้วยตาแต่เราเป็นตัวรู้เป็นรู้ด้วยแล้วก็ตายานก็สมทบเข้าไปด้วยใช่ไหมครับความที่เป็นญาณนี่ก็รู้เข้าไปด้วยอีกรอบหนึ่งเป็นสองสเต็ปสองจังหวะใช่ไหมครับเข้าไปถึงด้วยกันคือเข้าไปพร้อมกันใช่ It's like it's almost compared to when we see the truth that is anicca, dukkha, and anatta, and at the same time, the jhana, the wisdom, also see the same truth equally to the ultimate. Like in the picture when you see at the sun, and then there is the laser light pointing there, so that is penetrating truth to the ultimate truth. So both combine in one and go. ผมยังไม่ถึงยานการอีกที่ละเล็กละน้อยครับ คือมันถึงแล้วแต่ถึงไม่นาน He ถึง said, นิดหน่อย yeah, you are right, but you are right a little bit. ถ้าเข้าถึงและปล่อยได้ตรงไหนก็ตามเรื่องดวงตาเห็นธรรมแต่เรียกเห็นธรรมต้องเรียกถึงนิพพานก็ไปด้วยคู่กันดวงตาเห็นธรรมธรรมดาที่เกิดขึ้นต้องอยู่ต่อไปนี่พระไตรลักษณ์นี่ยังไม่เรียกดวงตาเห็นธรรมมันต้องจิตเข้าถึงเห็นถึงอารมณ์นิพพานคือดับหมดอ๋อต้องอารมณ์เห็นธรรมคือต้องถึงที่สุดเลยครับที่สุดเรียก ถึงจะเรียกดวงตาเห็นธรรมนะครับอ๋อแล้วตอนที่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตานี่คือแค่เห็นอะไรครับเห็นความจริงของสัจธรรมอ๋อโอเค When we see the anicca, dukkha, and anatta, we only see the truth of the ของสัจธรรม
we only see the truth, but we did not see the ultimate truth. The ultimate truth is like we have to experience that also. And when we have that ultimate experience that he called ดวงตาเห็นธรรม is like the eyes that really see the Dhamma eye, like the ดวงตาเห็นธรรม the eye that really see the Dhamma. It means we have to see the truth and we experience the truth also. ฟังธรรมพร้อมกัน5 องค์ปัญญวัคคีย์สัญญาโกณัญญะดวงตาเห็นธรรมเห็นถึงความดับทุกข์พระเจ้าเห็นธรรมแล้วเห็นถึงความดับทุกข์ Yeah, when the first sermon of the Buddha to give the teaching for the 5 ascetics, he said, Anya Kontanya, the first one who realized that, he said he'd be able to see until the ultimate truth. Yeah. ญาณเห็นว่าเกิดขึ้นธรรมดาตั้งอยู่ธรรมดาธรรมดา And he เห็น see, ถึงความดับทุกข์คืออารมณ์พระนิพพาน he see that everything arise and everything cease. He see until the extinguish of all the suffering. Everything, yeah, cease. เป็นองค์แรกที่เห็นตามที่พระองค์สอนพอได้ฟังแล้วก็เห็น He's the first person who saw the truth that what the Buddha taught. ตรงว่าดวงตาเห็นธรรมแล้ว And Buddha said, "Oh, the eyes of wisdom, the eye of Dhamma of you already arise." เขาบรรลุมรรคผลไปด้วยแล้วพระโสดาบรรลุปุ๊บเดี๋ยวเป็นพระโสดาเลย ตอนที่ดวงตาเห็นธรรมของพระอัญญาโกณทัญญะยังเป็นแค่โสดาอยู่เหรอไม่ได้เป็นอรหันต์เลยเหรอ ทีหลังฟังต่อ โอ้ เพียรต่อฟังต่อทำต่อ And that is only the Sotapanna. And after that, he has to listen and practice more to the Buddha. It doesn't mean that that is already liberated. It's only see and เหมือน experience. ญาติสามพี่น้องฟังดวงตาเห็นธรรมแล้วไปปฏิบัติต่อ เป็นพระอรหันต์หมด แต่ดวงตาเห็นธรรมแล้วเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วเชื่อมั่นแล้วชวนกันบวชในศาสนาหมดเลย เครื่องประดับพวกนักพรตทิ้งหมดเลย Yeah, he said like the 5 worshippers, the three brothers of the 5 worshippers, the head one. I mean, they also practice until they see. โดมพ่อขออนุญาตนิดนึงนะครับ คือแสดงว่าตอนในขณะที่เป็นโสดาเนี่ยคือได้แค่ประสบการณ์ เห็น แต่ถ้าเกิดจะเป็นพระอรหันต์นี่คือจะต้องอยู่กับตรงนั้นตลอดเวลา ตลอดเวลาและดับได้ตลอดเวลา และทำได้ตลอดเวลา Yeah, so that's what I clarify with Luang Por is that when the eye of the Dhamma, when we experience, that's why only the Soda got the experience and they tend to lose it. But if it's an Arahant, they have to stay there. They have there continuously at all times. ถ้าเราตามอารมณ์ว่าคือความรู้สึกว่าก็ไม่เป็นประโยชน์กว่าใช้ได้อย่างเพื่อมันเป็นประโยชน์เห็นความว่างมันเห็นที่สุดของความดับทุกข์แต่การดับทุกข์มันต้องเพียรทีละขั้นไปละมันไปจนกว่าจะหมดพอหมดแล้วนั้นแล้วว่างแท้ We understand the goal, the ultimate, the result. But in order to get there, we have to keep on checking ourselves from our suffering until we get there. It's not that when we understand that we get there right away. No, we understand, but we have the old stuff that we have to clear, we have to clean. แล้วทำไมตายานรวมจิตที่ตายานเพื่อเห็นความหวังเป็นประโยชน์กว่าตามอารมณ์หวังตามอารมณ์คือความรู้สึกหวังที่อยู่ข้างหลังทำไมใจตายานเป็นประโยชน์กว่าเป็นก็มีพลังกว่าทำไมครับ มันไม่เป็นทุกคนปัจจุบัน5 คนความพร้อมเป็นคนเดียว ที่เห็นถึงนิพพานตาญาณตัวรู้ตัวเห็น แต่ต้องเห็นถึงนิพพานอีกที
เรียกว่าผล ครับ อันนั้นเป็นมรรค ครับ มรรคกำลังเดินไปรู้กำลังเดินก็ไปเห็น ครับ แต่พอเห็นแล้วปล่อยวางตรงนั้นแหละผล อืม ต้องปล่อยวาง he said again he said you know many people practicing together there only maybe only some certain people can see that and can let it go but he doesn't answer your question so let me repeat your question again so can you answer that again so he might Well, get no, your please question you ask. Call. โอเคครับหลวงพ่อครับคือเขาบอกว่าอย่างนี้ครับคือเขาบอกว่าทำไมถึงจะต้องปฏิบัติมาที่ความว่างที่ตรงตายานถึงจะมีประโยชน์มากกว่าที่ตรงที่จิตตะใช่ไหม Is that right จิตตะห หรือที่อื่นหรือจุดอื่นของร่างกายเนี่ยเขาบอกทำไมถึงตรงนี้ง่ายกว่าเพราะอะไรครั ก็ บ ง่ายกว่าตรงนี้ญาณล้วนจิตมันกิเลสล้วนเอาอย่างนั้นดีกว่า This is the only yana this is the only wisdom here and this is only the kilesa here that's why it's easier to practice from here ถ้าไปดูในจิตมันยุ่งถ้าในญาณมันใสต่างกัน because if we practice from the citta level you know it's so much confusion in there so it's hard to extinguish or hard to separate it that's what he tried to say is that it's easier if we practice this clearly and then when we come down to see it when we will be able to see clearer so that's why that is the benefit of จิ practicing ตาญาณเป็นโลกุตระใกล้นิพพาน because at the wisdom eye is like is คือมันเป็นโลกุตระ โลกุตระ is mean like we practicing lokutara so it's closer to the nirvana make it answer พระโมคคัลลานะกับพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะเพียรทางจิตจนถึงดับทุกข์ได้ แต่พระสารีบุตรปัญญาความทำดับทุกข์ได้ต่างกัน yeah Pamokhalana and Pasariputta the chief disciple of the Buddha the Pamokhalana he is very diligent in working with his mind you know how to be liberated from the mind you know and from Pasariputta and he using the wisdom by just listening it's different คนหนึ่งดับทุกข์ทางจิตคือโมคคัลลานะคนหนึ่งดับทางตาญาณทางญาณถึงนิพพานเหมือนกัน One extinguish the suffering from the citta from the mind and one extinguish to the wisdom eyes พระโมคคัลลาใจตายนะ พระโมคคัลลานะใช้จิตพระสารีบุตรใช้ตา It can be double process ตายานพระสารีบุตรใช้ตายาน ทางชาติตาญาณ Can somebody help? Can I get a Thai speaker out here? โอเคหลวงพ่อเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเขาต้องการ เอาเถอะไปก่อนโอเค Is it too sour? Should we make it sweeter? หายห่วง What did he say? Said that it's waking up. No more drowsiness. Okay. ใส่ให้หวานกว่านี้ไหมคะเปรี้ยวไป ไม่เป็นไร Does he prefer this นี่ one? แหละวิตามินซี Yeah, vitamin C. วิตามินซี Okay, okay. เฉพาะสุขภาพครับ อืม Okay, good. ให้พวก หลวงพ่อตื่นคนเดียวดื่มคนเดียวหายง่วงกันทุกคนเลย ทุกคนเลยเข้าหัวเราะ I said หลวงพ่อ drink this there's only one person drinking this but everybody else is awake because of laughing okay try again try again I can't remember I'm lost okay คือการคุยนี่ปัญญาเกิดการนั่งสมาธินี่
เกิดทางจิตเกินฟังคุยเกิดทางปัญญาเกิดทางตาหรือทางปัญญา ตายานค่ะ so when you meditate อะไรเกิดทางจิตค่ะความ ส รู้ มาธิสมาธิ สมาธิ สมาธิเกิดทางจิต อ่า สำเร็จทางจิตปัญญาทางจิตการฟังการเห็นปัญญาทางตา so listening to Dharma or seeing help you cultivate wisdom from you know the cultivate wisdom and if you meditate you will be learning from your citta ถึงว่าโมคคัลลานะสำเร็จทางจิต ค่ะ สารีบุตรสำเร็จทางปัญญา like Mahamokkallana he was meditating when he realized the truth so he have seen the truth through seeing it through citta and the Sariputta he listened to the Dharma and contemplating the Dharma so he's seeing the truth through panya ทางตายานหรือว่าตาธรรมดา คือความธรรม ทางธรรม และได้เกิดปัญญา เกิดปัญญา เช่นพระโมคคัลลานะปฏิบัติทางจิตได้เกิดปัญญาในทางจิต so Mahamokkallana he practiced in his citta and he to cultivate wisdom and Sariputta listened to the Dharma and wisdom arose through the listening and contemplating the Dharma โมคคัลลานะเรียกเจโตวิมุตติพระสารีบุตรเรียกปัญญาวิมุตติ so the style Mahamokkallana did was called Jeta Vimutti, liberation via the mind, citta. And the way Sariputta did was ปัญญาวิมุตติ Panya Vimut, liberation through wisdom. วิมุตติแล้วหลุดพ้นเจโตวิมุตติหลุดทางจิตปัญญาวิมุตติหลุดทางปัญญา Vimutti is liberation of freedom. So freedom from through the citta, or freedom through seeing the truth from panya, cultivating panya. ต่างคนละอย่างไปสู่มรรคผลนิพพานด้วยทำในดวงใจทำเหมือนกัน แต่ไปแนวจิตกับแนวปัญญา So it's different path, but leads to the same destination. Going through seeing the truth in your citta, seeing the truth from contemplating in the wisdom. ฟังธรรมและบรรลุเป็นปัญญาความเพียรและบรรลุเป็นทางจิต So if you listen to Dharma and you realize the truth, it's the wisdom path, panya. If you making effort, meditating, and seeing the truth in your citta, then that's through the citta. หลวงพ่อครับแล้วมีการหลุดพ้นทางฌานด้วยหรือเปล่า ทางฌานต้องเข้าโลกิยฌานเสร็จขึ้นโลกุตระฌานแวบเดียว ตอนนั้นเข้าได้สำเร็จโลกุตระฌานโลกุตระฌาน อ๋อ ฌานโลกุตระ ซึ่งอันนั้นก็เป็นยากไปอีกเป็นคนละแบบอีก ใช่คนละแบบ อืม แต่น้อย น้อยใช่ไหมครับยากอันนั้นถ้าฟังแล้วถ้าจะยาก มันเข้าฌานได้สำเร็จเนี่ยมันน้อย ใช่โอ้ I asked is it anybody get liberated with the jhana way too he said yes it's possible but that is few people can do that because it seems like more difficult they have to practice the jhana all the lokiya jhana
and then from there jump into the Lokutara jhana, and from there just go again. I think it's difficult way. โดยมากจะเป็นกับพวกนักบวชฤาษี ฤาษีใช่ไหมครับ Yeah มัน mostly มันฆ่าฌาน อืม แล้วออกจากฌานมาควัง อืม ควังแล้วบางคนเข้าฌานก็พ้นไปไม่ได้เข้าใจ อืม มันอยู่ในฌาน อืม แต่ที่ยังไม่ทันเข้าใจหมดดวงตาตามสำเร็จ Yeah, mostly for the rishi or the ascetic, like Indian style people who practice a lot of jhana. Yeah. ก็อยู่ในฌานปัญญาไม่เกิด Mm. มันเป็นผล Yeah. ครับ เข้าไปสู่ความว่างสงบ Mm. พอฟื้นตื่นกันมาจากฌาน Mm. ก็สำเร็จกันแล้ว ตัวเองไม่รู้เรื่อง Yeah. เพราะควังไม่เข้าใจ Yeah. มันอยู่ในฌาน Yeah. He gave example like a lot of ascetic who come to the Buddha and then somebody just stay in the jhana, so they just absorb the jhana absorption, but they did not hear what the Buddha teaching. But once some of the people who heard the Buddha, then they can get liberated because they use the jhana, and then at the same time they have the jhana also. Yeah.แล้วสมัยก่อนหลวงพ่อได้ใช้สายนะครับก็คือหลวงพ่อชอบสายปัญญวิมุตติหรือเจตวิมุตติ 7 ปีแรกเจโตวิมุตติแต่ไม่บรรลุผล Mm. มาหลังปัญญาวิมุตติได้รู้บรรลุผลเห็นผลกับปัญญาวิมุตติ Mm. คือเรานี่ต้องไปทางปัญญา Mm. แต่บางคนต้องไปทางความเพียร Mm. พระโมคคัลลานะไปทางความเพียรพระสารีบุตรไปทางปัญญา Okay. 7 ปีแรกเราทำความเพียรมาก ครับ แต่ว่าเพียรทางกายมาก ครับ เพียรทางจิตน้อย He asked, Nabi asked Luang Por that what method that Luang Por used. He said the first 7 years I used the working diligently with the citta. เจตวิมุตติ Yeah, Jeto, we call Jeto Vimutta, which is working with the citta, you know. And he said it doesn't work well for him, so he changed to the Panya Vimut, which is the wisdom way, and that go well for him. So ก็คือว่ามันขึ้นอยู่แต่ละพวกเราแต่ละคนว่าเราจะใช้วิธีไหนแล้วแต่เราใช่ไหมครับคือ it depends on us which way we have to know ourselves which way is good for us. So แต่7 ปีก็คือ7 พรรษาไม่ที่หลวงพ่อใช้เจตวิมุตติไม่ใช่เป็นเสียเวลาใช่ไหมครับ ไม่เสีย ไม่เสียเวลา มันได้เบื้องต้น ไม่เสียเวลา ไม่เสียเวลา ได้ความรู้ว่าไปใช้ ใช่ ว่าเราผิดมาอย่างไรผิดมาอย่างไร คือการฝึกนี้ไม่มีอะไรเสียเวลาทั้งสิ้นถูกไหมครับ มันเป็นการฝึกทั้งหมดมันไม่มีอะไรเสียเวลาใช่ไหมครับอืม และเอามาเปรียบเทียบได้ ใช่ครับ ว่าเราผิดมาอย่างไรเราถูกอย่างไร อืม แต่ผิดมากถูกน้อย แต่ถูกทีเดียวมันรู้แจ้ง แต่ผิดมานั้นมัน มันสอนเราไปเรื่อย จะไปเรื่อยๆบางทีคิดว่านี่สำเร็จแล้วไม่ใช่ ๆอืมครับ หลายครั้งที่เราเข้าใจว่าสำเร็จแล้ว ครับ มันไปพลาดตอนเราเข้าใจผิดความว่างว่าเป็นนิพพาน อืม มันว่างในญาณว่างในสมาธิ แต่เราเข้าใจว่าว่างนี่แหละนิพพาน เหมือนกับพวกทำฌานว่างในฌานเข้าใจว่าในฌานนั้นถึงนิพพานแล้ว เหมือนชาดินสามพี่น้องว่าเราถึงนิพพานแล้ว เราเป็นนานแล้วประกาศอย่างนี้ อืม เข้าใจว่าความว่างนั่นคือตัวสำเร็จ แต่ว่าพอมารู้ทีหลัง มันต้องว่างจากความทุกข์และกิเลสคนละว่างอันนี้ว่างจิตว่าง แต่นี้ว่างจากทุกข์และกิเลสดับแล้วว่างถ้าไม่ดับไม่ว่างอันนั้นมันว่างไปเลย อืม ว่างไปในสมาธิเลย นั่นเป็นปัญญวิมุตติใช่ไหมครับ ใช่ อืม
ก็คือว่าถ้าคนว่างอย่างนั้นคืออันการที่ว่างไม่จริงก็คือว่าเวลาเรานั่งสมาธิเราก็ว่างแต่พอเราไม่ได้นั่งสมาธิเอากิเลสมันก็กลับมาใหม่อันนั้นว่างไม่จริงใช่ไหม ไม่ ครับ จริง ครับ ว่างชั่วคราว ว่างชั่วคราว ว่างชั่วคราวว่างในสมาธิ ครับ ไม่ใช่ว่างในปัญญาญาณ So what was your question? Can you and then I can share what I said. Yeah, that's what we have to You do. remember? Let's You start don't, with you don't remember? Okay, that's okay. What I forgot what your question is, but I'm gonna say what I was saying. Yeah, yeah. Oh, okay. I try to think about what you asked first. โอ้ So we can เขา relate ถาม it. ว่าไม่เสียเวลาใช่ไหม อ๋อ ที่ อย่า พ่อ อย่า ฝึกมา7 ใช่ ปี ใช่ใช่เนี่ยเห็นไหมมันตัดหมดเลยอ่ะมันตัดสัญญาของพ่อมันตัดสัญญาหมดเลยปั๊บเดียวมันหายไปหมด Oh, yeah, so ที่ that's 7 ปีนั้น ครับ ไม่เสียเวลากับ ครับ ความรู้ที่ได้มา ครับอ๋อwhat Nabi โทษนะครับหลวงพ่อ what Nabi asked หลวงพ่อ at the beginning he said for the first 7 years that you practicing different style like เจ that โตวิมุตติ Yeah, Jato Vimut, he said, is it wasting your time? We wasting the time or practice something like that enough? He said, nothing is wasting the time, no matter what whichever way we practice. Because the more when we practice, even when we make mistakes, if we collecting the information until when we found the right one, it will reflect, it will help us reflect to know all what we did by mistake before. And then for he himself, he said he made many mistakes before also. He thought that he already arrived at the emptiness, and that emptiness is already liberation. But he said, in fact, it's not. He said, It was samadhi. yeah, sometimes emptiness in the jhana, in ว่างในญาณก็ยังไม่ใช่ใช่ไหมครับ Even though we feel empty in our jhana, it's not there yet. When we empty in the samadhi, it's not there yet. We empty in the jhana, it's still not there yet. So he said ความว่างไม่ใช่ตัวสำเร็จความว่างไม่ใช่ความสำเร็จที่หลุดพ้น ความดับทุกข์ตัว The สำเร็จที่หลุด emptiness, จาก the emptiness itself, it doesn't mean that we are liberated. That's what you try to say. But the true emptiness from liberation has to be from extinguish of all the suffering and all the kilesa. That then we will count as the true 7 ปี liberation. 7 ปีแรกละกิเลสตัวหยาบได้ ครับ แต่ตัวไหนตัวละเอียดไม่ได้ ครับ พอมาทำวิปัสสนามันละตัวละเอียดได้ด้วย ครับ ดังนั้นตอนนั้นละกิเลสตัวหยาบ ครับ แต่ตัวละเอียดละไม่ได้ So the first 7 years he can relieve that he can extinguish all the coarser kilesa, but not the refined one. Yeah. ตัวหยาบละ จนต้องเป็นเขาเรียกว่าวิปัสสนา ใช่ Yeah. Then after that he had to use vipassana to get rid of all the more refined one. 7 ปีแรกเรียกว่าสมถะ Yeah. The first 7 years is a samatha. มันได้ความสงบที่เข้าใจว่าสำเร็จแล้ว And the first 7 years he got the tranquility, and that when he thought he already achieved. ว่างสมถะว่างวิปัสสนา ว่างสมถะนี่ไปหยุดในความว่าง คิดว่าความว่างอันตัวบรรลุและสำเร็จ แต่วิปัสสนาต้องปล่อยวางตัวว่างด้วยความว่าง เราว่างก็ไม่มีวิปัสสนาไม่มีเราว่าง สมถะว่าเราว่างแล้ว Okay. He said there are two types of the emptiness. Emptiness in the samatha is that they stay with the emptiness and think that we are in the emptiness. There is some kind of we have the I think that we are in the emptiness, and we think that we are already liberated, but it's not. But in the emptiness in the vipassana is that there will have nobody to be empty คือไม่มีใครว่างคือเหมือนกับว่าไม่มีตัวตนในการว่าง
there is no self in the emptiness จับตัวตนว่าเราว่าง and there is no I empty there is no I in that ไปยึดในความว่างอีกที อืม ว่าเราว่าง ครับไปยึดในความว่างก็คือสมถะ ใช่ธรรมดา in the samatha is like I empty we hold on to the empty of the I ฉะนั้นตายานเป็นของสายพัญญวิมุตติเพราะว่า ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าตายานก็มีความสามารถพิจารณา ใช่เลย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิ เกิ ด ด ขึ้น ขึ้น อืม นั่นทางปัญญา ครับ ปัญญาในทางปัญญา So I said that so then to use the dayan is the path of the Panyavimutti, because it has the innate capacity to investigate things that arise and then see the anicca dukkha and anatta and these ideas. Panyavimutti, as opposed to จะปัญญาวิมุตติ What is that? They're like two paths of liberation that Sariputta and Mahamoggallana, the Buddhist two chief disciples, were sort of specialized in. And Luang was saying that he used the citta vimutta path for the first 7 years of his practice, and he learned a lot, but he ultimately didn't achieve liberation until he switched to the panya vimutta and used vipassana to investigate the deeper kilesa and cut them. ด้วยจิตกำหนดด้วยปัญญา So during the time he practiced Jeta Vimutti, he can let go of the coarse kilesa, but not the refinement. When he does practice the Jeta Panya Vimutti, after he switched, he can let go of the refined version. Can you get a door, please? หลวงพ่อครับแล้วอย่างสมมติอย่างพระโมคคัลลานะที่แบบฝึกจิตจริงๆเนี่ยฝึกทางจิตจริงๆเนี่ยก็สามารถละกิเลสทั้งหยาบทั้งละเอียดในจิตได้ใช่ไหมครับ ได้ แต่เป็นแต่คนละวิธีเท่านั้นเองใช่ไหมครับใช่แต่เพียงแต่ว่าของหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อใช้วิธีว่าละแบบสมมติเอาแบบพระโมคคัลลาแต่พอสุดท้ายนี่หลวงพ่อมาเปลี่ยนเป็นของพระสารีบุตรเอาว่างั้นเถอะเป็นลักษณะอย่างนั้นแต่จริงๆถ้าไปทางจิตเลยโดยตรงก็สามารถละได้เหมือน ได้ กัน นะ ใช่ แต่มันช้ากว่า ช้ากว่ามันต้องใช้เพียรเยอะกว่าYeah so I want to clarify with หลวงพ่อ again that so people if they really practice from the citta level they can go from the coarse also to the refined to the end also like Pamokhalana but so then I said หลวงพ่อ use the two style in him right so use the Pamokhalana for the first 7 years and then he changed to the Pasariputta style to go to the wisdom way so he said yes ใช้ตายานใส่อัปปนาสมาธิเป็นไหมครับ เป็นได้ มันทำได้ชั่วคราว เป็นตอนที่เราเพ่งมันอยู่ ดูมันอยู่ได้ พอเลิกดูมันหาย แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรอะครับหลวงพ่อ มีประโยชน์ปัญญามาก อ๋อตอนอยู่ในอัปปนานะครับแล้วมันจะอยู่ในอัปปนานานประมาณเท่าไหร่ครับชั่วคราว แล้วแต่ทำถ้าหน่วงไว้มากดูแลมากแกว่งมากก็มันอยู่มากแต่น้อยมันอยู่น้อย So now we asked about that if we use stay with the wisdom eye and practice the samadhi until reaching the appana samadhi how is it หลวงพ่อ said it's very good if you give you a lot of wisdom but it stay only for a short time it's hard to hold appana samadhi like that จานที่ไหนครับก็คือจานที่สี่ที่สามถ้าจะใส่จานจากดายานเป็นจานไหนครับ อย่างที่สี่ จานที่สี่ เบกขาปล่อยเลยเห็นแล้วปล่อยหมดก็เบกขาถ้าที่สามยังเกิดปิติยังเกิดความสุข ครับ ยังมีความสุข แต่ที่สี่
เดี๋ยวอะไรที่3ที่4นี่คืออะไร ฌานที่สาม อ๋อฌานที่3 ยัง ฌาน มี ที่4 ควา อ๋ ม อ สุ พูด ข ถึงเรื่องฌานอ๋อโอเคผมไม่ได้ยิน ทำเรื่องฌาน อ๋อ แต่ฌานที่สี่เวขาปล่อย อ๋อครับอ๋อคือมาตั้งอยู่อุเบกขาอยู่ที่ตรงตายาน ใช่ ใช่ครับ ก่อนนะเดี๋ยวคุณพ่อจะสอน อ๋อ เราแป๊บ okay can you talk about the jhana to them So he said that you can use the dayan to enter apana samadhi or jhana, and that it's the. So I asked him which one, whether it was fourth jhana, third jhana. He said it's fourth jhana, which is completely filled with upekkha. There's no happiness. It's just very clear. Whereas the third jhana has sukha or happiness in it, and is ขอ therefore อนุญาต not นะคะหลวง as พ่อท่านสมบูร useful. ณ์มีธุระด่วนค่ะ ได้โลครับ เดี๋ยวค่ะแอมเปิดให้แอมเปิดให้นะคะหลวงพ่อเขาบอกว่าทางมาเลไปเรียรายเงินแล้วใช้อ้างชื่อหลวงพ่อว่า ครับ